Ушы көндәрдә Мурак авылында яшәүсе Култаев Зәкириян Хәбириян улы үзенең матур юбилейын билдәләй. Ул Солтангол авылында күп балалы укытучы гаиләһендә туып үсә. 1961 елда Калай башлангыч мәктәбенең 1 классына укырга бара. 1965 елда Мурак мәктәбендә укуын дәвам итә. 1972-1977 елдарда Зәкириян Хәбириян улы Башкорт дәүләт университетын уңышлы тамамлап, диплом ала. 90-2000 елдарда Башкортстан эргәһендәге академияны тамамлап, югары белемле юрист һөнәренә ия була. Күп елдар буена уның 2 дипломы ла кешеләргә хезмәт итә. Зәкириян Хәбириян улы шигырьләр һәм йырҙар яза. Балалар өсөн шигъри әкияттәр бастыра. Улар матбугатта еш басыла. Баянын алып, төрле мәдәни сараларда ла катнаша. Киң диапазонлы ижадка бирелгән шәхес ул. Тугандары, якындары, дуслары Зәкириян Хәбириян улын юбилейы менән ысын күңелдән кайнар котлап, корыстай ныклы һаулык, бәхетле киләсәк теләйдәр. Ижад усактарың бер касан да һүнмәһен. Хөрмәтле Зәкириян Хәбириян улы, гомер байрамыгыз менән без дә һезне ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Һезгә имен тормыш, ак бәхеттәр, сәламәтлек теләп, якындарыгыз хайлаган йыр бүләкте тапшырабыз. Юбилейгыз котлы булһын. Urra urrap barlar tüme kıştın oğdan yoldarın. Sың-sың ite ел tuğuğu ta yettin varav muğdarın. Yettin varav kemiş muğdar uylata hinin haqta uydar yaşlıkka alıp qayta. Ысырашулар, тауышулар, айрылу алыштары. Үткәндең алыштары. Сың-сың ите ел туҙығы та еттің ғарау мұңдарын. Пайда алып бара икән қышқылын юлдарым. Еттің ғарау тағып қана, аттарда сабып қана. Келер инім яшігімден тіккені алып қана. Аттарда